Закъуэмкӏэ фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь Закъуэм хуэпэжхэ! Дэ ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм къытхуригъэха Къурӏэн лъапӏэм хэмыт щӏэныгъэ щыӏэкъым. Щӏэныгъэ пэжым дыщыхуейм и деж, сытым дежи Къурӏэн лъапӏэм деж догъэзэж, абы ит аятхэр дэ къикӏыр къыджезыӏэжа, дэ гъуазэу Алыхь Закъуэм тхуигъэкӏуа и бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам и жыӏэми додаӏуэ. Куэдрэ дыщӏэупщӏэнкӏи мэхъу дэ ди унагъуэхэм теухуауэ, ди щытыкӏэм теухуауэ бэлыхь щыхэт дыщыхэтым и деж е ди ӏуэхур щызэӏыхьам и деж абы и хэкӏыпӏэр сыт? Ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын Алыхь Закъуэм Ар-Рум сурэм тӏощӏрэ езанэ аятым и деж къыщыжиӏа псалъэм и тэфсирым, и мыхьэнэм, и купщӏэм дэ дыхэплъэжмэ, абы жиӏэр къыдгурыӏуэну дыхуейуэ щытмэ, ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм зыкъытхуигъэза нэужькӏэ къыджиӏащ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, Уэ мин аяти ан халакъэ лакум мин анфусикум азуажан литэскуну илейха уэ джэӏэлэ бейнэкум мэуэддэтэн уэ рэхьмэ, иннэ фи заликэ лэаятин ликъэумин етафэккэрун. Мыбдежым мы псалъэм ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм къыжеӏэ, Алыхь закъуэм и дамыгъэхэм, и дамыгъэракъым, и дамыгъэхэм, дамыгъэр и куэдщ, и дамыгъэхэм ящыщщ Алыхь закъуэм фэ фи щхьэгъусэхэр къыфхигъэщӏыкӏащ фэ. Дауэдэу къызэрытхигъэщӏыкӏар жыпӏэу щытмэ, дэ япэ дыдэрауэ дигу къэкӏыжын хуейр Алыхь закъуэм япэ къигъэщӏар дэ ди адэжь Адэм. Абы иужькӏэ абы и дзажэм къыхэкӏащ Хьэуа. Ауэ абы ищӏыӏужкӏэ къыдгурыӏуэну хуейр сыт жыпӏэмэ, дэ цӏыхуу Алыхь закъуэм дыкъигъэщӏащ, цӏыхубзхэри цӏыхуу къигъэщӏащ. Ахэр мелыӏычкъымэ, ахэр жынкъымэ, ахэр нэгъуэщӏ псэущхьэу щыткъымэ. Дэ тхэлъ хьэлым хуэдабзэ яхэлъ, дигу ирихьми, дигу иримыхьми, дэ нэхъыфӏу зыкъытщыхъужами. Фӏэкӏыпӏэншэу дэ цӏыхухъухэр тӏэкӏу нэхъ къарууэ дыкъигъэщӏащ Алыхь закъуэм. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэ къалэн куэд, борш куэд ди пщэм кърилъхьащ. Ахэр дгъэзэщӏэн щхьэкӏэ Алыхь закъуэм къыдита фӏыгъуэр, къарур къызэрыдгъэсэбэпын хуейр пэжкӏэщ. Дэ захуэу дыщытын хуейщ, захуэу ди щхьэ дыхущытыжын хуейщ, захуэу ди ӏыхьлым дахущытын хуейщ, захуэу Алыхь закъуэм дыхуэгъэзауэ сыти дгъэзэщӏэн хуейщ. Ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм жеӏэ, Мис мы фэ къыфхуэзгъэщӏа фи щхьэгъусэхэр, фэ фэщхьыркъабзэуэ, ахэр цӏыхубэм щыщуэ, ахэр фэ фи ӏыхьэ щыщуэ, абыхэм фахуэпсэуну, фадэпсэуну, фызыдэпсэуну. Фэ фи зэхуакум мамырыгъэ къыдыхьэну, фэ фи зэхуакум гущӏэгъурэ лъагъуныгъэрэ къыдыхьэн щхьэкӏэ. Шэч хэлъкъымэ, мыхэр Алыхь закъуэм дамыгъэу къахуигъэкӏуащ гупсысэфхэм. Хэт гупсысэфхэр жыпӏэу щытмэ, Алыхь закъуэм хуэпэжыр, Алыхь закъуэр зи фӏэщ хъур, къызыгурыӏуэр зэрыцӏыхур, къызыгурыӏуэр зэрыцӏыхухъур, ар гупсысэфхэм ящыщщ. Иджы дэ дыдэпсэун щхьэкӏэ, абы гущӏэгъу ди зэхуакум дэлъын щхьэкӏэ, абы дэ ди зэхуакум ӏэфӏагъ дэлъын щхьэкӏэ сыт тщӏэн хуей жыпӏэу щытмэ, фӏэкӏыпӏэншэу ди диным дэ куэд хэлъщ хабзэуэ, дэ ди лъэпкъми хабзэм куэд къыщыкӏуащ. Ауэ я нэхъ мащӏэ, я нэхъ мащӏэ лъэбакъуэ зыбжанэ дэ ди гъащӏэм зихъуэжын щхьэкӏэ дгъэзащӏэтэмэ, итӏанэ дэ ди ӏуэхур нэхъ ехъулӏа хъунт, дэри дефӏэкӏуэнут сытым дежи. Ар дэ ефӏэкӏуагъэ тхуэкӏуэн щхьэкӏэ, шэч хэмылъу, Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм и жыӏэм, и щӏэиным дытету, ар ди гъуазэу сытым дежи дыпсэун хуейщ. Дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏауэ щытащ мыпхуэдэ псалъэ дахэ. Уэ уи гъащӏэм къриубыдэу динар, динарыр дыщэ ахъшэ. Уи дыщэ ахъшэр Алыхь закъуэ щхьэкӏэ бгъэкӏуэдар. Уэ уи дыщэ ахъшэуэ нэхъыфӏ уиӏэр пщылӏыр щхьэхуит пщӏыжын щхьауэ бгъэкӏуэдар. Зыхузэфӏэмыкӏ хуэщӏа къулейсызым уэ хуэпшия абы тебгъэкӏуэдар. Абы ищӏыӏужкӏи уэ уи унагъуэм, уи щхьэгъусэм, уи быным ятебгъэкӏуэда уи мылъку нэхъыфӏыр, уи дыщэ ахъшэр зыхуэбгъадэмэ, псапэкӏэ нэхъ иныр, псапэкӏэ нэхъыфӏыр уи унагъуэм тебгъэкӏуэдаращ, жиӏащ. Хьэдисыр зытхыжар Муслимщ. Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къигъэлъэгъуащ, Дэ мылъкуу дгъэкӏуэдыр псом япэ дыдэрауэ ди унагъуэм деж щедгъэжьэн хуейщ, зыхуейр хуэдгъэзэжын хуейщ, зыхуей хуэдгъэза нэужькӏи дыщӏыгъу гуэри абыхэм дэ яхуэдгъэкӏуэдын хуейщ. Ауэ куэдым жаӏэнкӏи хъунущ, Сэ си мылъкур мащӏэ, сэ апхуэдиз схузэфӏэкӏкъым. Мылъку къудейкъым а узэгупсысын хуейр, нтӏэ уи зэманри, уи къарури, уи щӏэныгъэри, уи лъагъуныгъэри, уи гулъытэри япэ ибгъэщын хуейщ уи мылъкум. Уэ гулъытэ умыщӏмэ, уэ лъагъуныгъэ уигу имылъмэ, уэ гущӏэгъу хэлъу уахущымытмэ, а сом бгъэкӏуэдар, ар уи къалэну Алыхь закъуэм пщэм къыдилъхьар бгъэкӏуэдауэращ. Абы и псапэр Алыхь закъуэм уигъэгъуэтыжынщ. Ауэ бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏар зытепсэлъыхьыр дыщӏыгъуу уи къалэным ищӏыӏужкӏэ уэ уи унагъуэм тебгъэкӏуадэращ. Мис абыкӏэ ебгъажьэмэ, уэ уи унагъуэм гущӏэгъу, лъагъуныгъэ, зыгурыӏуэныгъэ къихьэнущ. Абы иужькӏэ сыт иджыри дэ тхуэщӏэнур жыпӏэу щытмэ, шэч хэмылъу дэтхэнэ зыми и хьэл иӏэжщ, дэтхэнэ зыми и щэн иӏэжщ, дэтхэнэ зыри къыщохъуж езыр адрейм нэхърэ нэхъыфӏу. Ауэ Алыхь закъуэм дэ зэхуэдэ цӏыхуу дыкъигъэщӏащ, къыдгурыӏуэни хуейщ, бегъымбар лъапӏэми Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжеӏэ, Фӏэщхъуныгъэ зиӏэ муслъымэн цӏыхухъур Фӏэщхъуныгъэ зиӏэ и щхьэгъусэ цӏыхубзым и хьэл-щэныр гурымыхь ищӏкъымэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, зы ӏыхьэ игу иримыхьами, нэгъуэщӏ щэныр игу ирихьыжынущ. Дэ дыцӏыхущ, дэ дызэхэтщ щыуагъэкӏэ, псапэкӏэ, акъылкӏэ, гуэныхьи диӏэщ. Аращи, дэтхэнэ зыми щыуагъэ ищӏэнкӏи хъунущ, дэтхэнэ зыми и хьэлыр ӏуэнтӏа хъунущ. Уигу иримыхьу щытми а хьэл ӏуэнтӏар нэгъуэщӏ хьэл уигу ирихьыжынущи, фӏэщхъуныгъэ зиӏэ муслъымэныр и щхьэгъусэр зэикӏ егийкъымэ, ебийкъымэ, гурымыхьи хуищӏкъымэ. Мис ар дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, ди мылъкур тедгъэкӏуадэмэ. Дэ ди лъагъуныгъэр хуэтшиймэ, и хьэл-щэным дытемыпсэлъыхьмэ, дигу ирихьми дигу иримыхьми, ар жыпӏэнущ, ар дауэ? Ар сэ сыт ауэдэу щытын щӏыхуейр жыпӏэнкӏи мэхъу. Ауэ ар къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ уэ едэжьым жиӏа псалъэри дыщӏыгъуж абы, зэлӏзэфыз я псэ зы чысэ илъщ. Мыбы и мыхьэнэр тӏуащӏэу бгурыӏуэнкӏи мэхъу, мыбы и мыхьэнэр узэрыхуейм хуэдэу бгурыӏуэнкӏи мэхъу, ауэ дыхуей-дыхуэмейми дэ ди хьэл-щэныр зэщхь мэхъуж икӏэм-икӏэжым и деж, дигу иримыхьар дэ тхэлъ мэхъу, дигу ирихьу щытар абы хэлъ мэхъу. Гъащӏэри зэгъусэу зыдокӏуэкӏ. Итӏани дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, лӏымрэ фызымрэ зыхуагъэув я хабзэщ, жиӏащ дедэжьым. Уэ уи зэхуакум дэлъыну ӏэфӏагъыр уэ зыхуэбгъэувыжыращ. Уэ уи зэхуакум дэлъыну зыгурыӏуэныгъэр уэ зыхуэбгъэувыжыращ. Зыгурыӏуэныгъэр ухуейуэ щытмэ, хабзэр уи зэхуакум дэплъхьэнурэ ар ууейуэ къэбгъэнэжынущ. Итӏани дэ къыдгурыӏуэн хуейщ мылъкум теухуауэ доу, дэ догузавэ, дэнэ къитхын, дауэ дыхъун, сыт тщӏэн щыжытӏэм и деж, Алыхь закъуэми гугъэшхуэ къыдитащ мылъкур къыдитыну, дэри къыдгуроӏуэ, сыт ис дгъэкӏуэду щытми, Ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм пэкӏуэныр абы къыдитыж дунейм дытету. Итӏани дэ ди лъэпкъми жаӏауэ щытащ, Щхьэгъусэр насып зэхэгъэкӏщ. Ухуеймэ, уи насыпыр нэхъыбэ хъуну, уи насыпыр текӏуэну, еплъ уи щхьэгъусэм. Гурыӏуэ уи щхьэгъусэм. Уи зэхуакум дэлъхьэ гурыӏуэныгъэ. Гущӏэгъу, ӏэфӏагъ, лъагъуныгъэ дэлъхьэ, итӏанэ уи насыпыр дэкӏуэнщ, жиӏащ дедэжьым. Зытещӏыхьари ари аяту, ари псалъэ дахэу ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм къытхуигъэкӏуахэм ящыщщ, итӏани бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам жиӏахэми ящыщщ. Дэ къыдгурыӏуэни хуейщ итӏанэ, мыбы и мызакъуэуи Алыхьым хуэпщылӏыныгъэр дытхэлъын хуейщ. Дэ дынэщӏми, дынэмэз тщӏыуэ щытми, сэджытыр хэттыкӏми, хьэж дыкӏуэу щытми, ахэр лъабжьэуэ алэ ди диным тещӏыхьауэ щытщ. Абы ищӏыӏужкӏи иджыри зыгуэрхэр дгъэзэщӏэн хуейщ. Къэхъункӏи мэхъу цӏыхухъур нэхъ жану, нэхъ шэрыуэу, къэхъункӏи мэхъу цӏыхубзыр нэхъ жану, нэхъ шэрыуэу. Абы теухуауи бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏауэ щытащ, Алыхьыр гущӏэгъу хуещӏ цӏыхухъуу жэщым жеижа нэужькӏэ, и къалэнхэр зэфӏигъэкӏа нэужькӏэ, и ӏуэхур зэфӏигъэкӏа нэужькӏэ, зигъэпсэхуну гъуэлъыжа нэужькӏэ къэтэджыжуэ нэмэз дыщӏыгъу зыщӏу, абы иужькӏэ зи щхьэгъусэр къэзыгъэушу къэмыушмэ, псы тӏэкӏу и напэм дей тригъаткӏуэу абыкӏэ игъэгушхуэу къигъэушар Алыхь закъуэм и гущӏэгъушхуэ хэлъщ, жиӏащ. Иджы мыбдеж дэ къегъэлъагъуэ, уэ нэхъыфӏу зыкъыщыпщыхъужам и деж къыбгурыӏуэн хуейщ, уэ бгъэзэщӏэнурэ, щапхъэ ухъунурэ, итӏанэ адрейм укъеджэнуращ. Апхуэдэбзэу жеӏэ бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам. Алыхьым и гущӏэгъушхуэр ейщ цӏыхубз щхьэгъусэ, жэщым къэтэджыжыфа. Нэмэз дыщӏыгъу зыщӏауэ, абы и ужькӏэ ди щхьэгъусэр къэзыгъэуша, къэмыушмэ, псы тӏэкӏу тригъаткӏуэу абы и хьэтыркӏэ къигъэуша. Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къигъэлъэгъуащ, цӏыхубзыр нэхъ къаруункӏи хъунущ динкӏэ, нэхъ лъэ быдэ тетынкӏи хъунущ динкӏэ, ар абы зыри дагъуэ хэлъкъымэ, ар емыкӏукъымэ, Апхуэдэу дэ Алыхь закъуэм дызэмыщхьу дыкъигъэщӏащ. Ауэ дауэдэу мыхъуами, уэ унэхъыфӏмэ, уи нэхъыфӏагъыр гъэзащӏи, щапхъэ хъуи, нэгъуэщӏым дэӏэпыкъу. Аращ абы къиубыдри, ар къыдгурыӏуэмэ, ди зэхуакум зэгурыӏуэныгъэ, ди зэхуакум ӏэфӏагъ, ди зэхуакум гущӏэгъу ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм къыдилъхьэнущ. Итӏанэ дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, мылъку димыӏэнкӏэ дыщышынэм и деж, дэ къулейсызу дыкъэнэнкӏэ дыщышынэм и деж, нобэ ди жыпым илъыр дгъэкӏуэдауэ пщэдей тшхын дымыгъуэтыжыну къыщытщыхъум и деж, фӏэкӏыпӏэншэу дэ ди къалэныр, ди лэжьыгъэр дгъэзэщӏэн хуейщ. Алыхь закъуэм дыщыгугъыу, Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ ди унафэр дгъэзащӏэу. Итӏани къыдгурыӏуэн хуейщ ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм Ан-Нур сурэм тӏощӏрэ епщыкӏутӏанэ аятым и зы ӏыхьэ деж къыщыжиӏа псалъэм и мыхьэнэм къытепсэлъыхьащ ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэр, щхьэгъусэ зэгъэгъуэтыным, ар ирехъу. Щхьэхуимыт, ар ирехъу щхьэхуит, ауэ фӏэщхъуныгъэ зиӏэ Алыхьым хуэпэж цӏыхухэр зэщхьэгъусэ щыхъум и деж сыт къыдэкӏуэр жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм фӏэкӏыпӏэншэу къаритынур жиӏащ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, ин якуну фукъараӏэ югънихимуллаху мин фадлихи, уаллаху уасиун алим. Ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм жеӏэ, Апхуэдэу зыхуэпэжу, Алыхьым хуэпэжу щхьэгъусэ зыхуэхъухэр факъырэу щытми, къулейсызу щытми, ямыӏэу щытми, хуэныкъуэу щытми, Алыхь закъуэм иӏэм, и мылъкум, и фӏыгъуэм щыщ къаретри къулей ещӏ. Къулей ещӏ. Факъырэм кърешри, къулей ещӏ. Аращи, уэ Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ ущыхуэпэжым и деж, уи унагъуэр уэ япэ ибгъэщу ущыпсэум и деж, Алыхь закъуэм и фӏыгъуэри, гущӏэгъури, къулеягъэри уэ къуитынущ. Ар къыбгурыӏуэмэ, ар уэ нэгъэсауэ упхыкӏа хъууэ щытмэ, фӏэкӏыпӏэншэу уехъулӏэнущ, ауэ мыр ӏуэху тыншу щыткъымэ, иджыри зэ дигу къэкӏыжын хуейщ, дунеягъэр ӏуэху тыншу щыткъымэ, дунеягъэр гъуэгущ, е жэнэт гъуэгущ, е жыхьэнэмэ гъуэгущ. Алыхь закъуэми дыкъелъытэ, ди щхьэгъусэхэмкӏи, ди бынхэмкӏи, ахэри дэркӏэ къелъытэ. Ар тхузэфӏэкӏмэ, абы дыпхырыкӏмэ, дехъулӏащ. Жэнэт дунейм щыӏэкъымэ, жэнэтыр ахърэт нэужьыращи, абы Алыхь закъуэм тхуишэжын, Алыхь закъуэм зи дунейри ахърэтри дахэ захуэ ищӏ, псори дищӏ. Амин.